detectable viral load of. Ripoota egi ekozirwe omwaka ogu eshohoziibwe eizooba rya nyumwabazyo aha mukoro ogwetsirwe Research Symposium ey'omurundi gwa munaana ebaire etebeekanisiibwe aba Global Health Collaborative na Massachusetts General Hospital omuri America n'ekigyendererwa ky'okukora okucondooza okugyendereire kuhwera abantu ba buriijo. Jonan Tumwesigire, omwe omu babaire beebembeire okucondooza oku naagira ngu Okucondooza kworekire ngu omwoya ogurikwisibwa abantu omuri Burengyerwa-izooba gurimu oburofa bwingi. Obutokoozi bw'omwoya buri ahaiguru munonga okurihingura emirundi ebiri ahaiguru aha levels eziri recommended. Okukira munonga omu biyungu ahu research yayorekwa ngu almost abantu mwenda ahari ikumi omu kicweka kyaitu kya South Western, embeho ei tukwitsya omu bihaha byaitu terikuhitsya omutindo ogwikiriziibwe ebya health omu nsi yoona ebya WHO. Obutokoozi obu nibukye munonga tokabaasa kubureeba n'amaisho gaawe, nibuba buri bukye nikyo eki turikubwetera particulate matter or PM 2.5. Bwine sayizi nkye munonga kugira ngu tokubaasa kubureeba kwonka omuntu ku arikubwitsa bwahika omu bihaha, Bubaasa kushiisha ebihaha kandi nibubaasa n'okurabira omu bihaha buze omu shagama bubaase kuza omu bicweka ebindi eby'omubiri bubaase kureetaho oburwaire bwingi. Yaashaba gavumenti okureeba ngu yaahwera abantu okurekyera aho kukoresa amakara hamwe n'enku omu kuteeka obwo erikukyendeeza aha mihendo y'amashanyarazi. Turuge aha nku, turuge aha makara ahabw'okuba ebi ebintu byo nibiturwaza. Dokita Joseph Ngonzi, mukuru wa fakarite ya Medicine aha Mbarara University of Science and Technology ahigire abarikukora okucondooza okureeba ngu bayongyera kureeba aha nshonga ezirikukwata aha bantu ba buriijo. These research findings there was evidence that the communities were benefiting in terms of their health needs being met. There are many questions regarding the health of our communities and today I was happy to note that some of those questions are already being answered. Aba borekire ngu enshonga ezirikukwata aha muntu wa buriijo nizo zishemereire kuba niziteekwaho amaani okuhwera ebyanga ebi. Adolf Ayoreka, TV West.